different areas. I've seen the Wazee. Thank you very much, Wazee. I've seen Wakina Mama. I've seen leaders. I've seen young leaders who have got a big responsibility to carry the mantle that they've been left with. Your coming here cannot be taken for granted. It is special, and I'm most thankful to see you and to welcome you to this place. Kerubo Frida, Ensoko TV, Opoda Farmer. Ogoska boso mancho moriga dia barai au niko baikirana senka ya nyagosira Simeon Nyachae heliko mwa hengora Mary Basweti Nyachae matangayo niko bona harrokana ko bano botoeru hobonene maiga ya siasa gotuguterware na igo ko bairira bana siasa abo baikirana gukwana chinkwana cyokoremia nabo igo gotanga chimeme cyabo kuru asoko kwandra yarengete siasa abange niko bamutogia nyagosira Mary Basweti asoko bomusubati obwate amangana otabwate mangana mange ndo yobwate homokiase merobiri yae igati abaikirana ngamuno mokonyi bo governor bo county ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obebo mujumbe bwensemo yebunge nyaribari chacho Mheshimiwa Zaire Janda muno mwakilisho basubati kurwase county ya Kisii Mheshimiwa Doris Aburi abubaru engora yabo gocha senkeyo nagotomanyo muri Kitoi Cliff Orenge Nasa matanga yoko mwenye umongi na Mary Basweti Nyachae uyuere mwesi konya gusira Simeon Nyachae uyoka bero mojumbo mokoro bwensemo ya bunga nyariwari chache umongi na Mary Basweti nigo asirete bugima bwaye chikisato chaitire litukulia rero nigo abekirwa so gutimuka kwaye asenka yaye yoboiburwa nyosi nyariwari chache county ya Kisii ase familia aso mutio Nyachae pole sana sumongi no Minto Grace sabana ba Minto Charles okulu wako konene tuasiri musubati Mintoga. Tena naleta rambirambi zetu kama kanisa kwa jamii ya mzee Nyachae wote wajukuu walio hapa. Mama Grace tunasema ni asante na poleni tena. Mpumzishe kwa amani na aendelee kubariki familia ya mzee wetu. Alinde familia, alinde watoto. Balabaikirana senkeyo eliko mulera omongi na Mary Basweti ikaba motogia kabo monto muya nendo otabwate mangana mange. Maria had such dignity that unless you were a very, very close friend, you would never know the challenges that she was facing. She was proud. Asa matanga yoni go siasa chatu guterware abu asaba matanga yobotweru obonene abu asekero morai uliwe gwali bagenda nyakabaka gokwana atanga bikoba byaye ko asoko kwana siasa. Tumekuja kwa mazishi na naomba kwa heshima kubwa wale wote ambao wako hapa tukumbuke leo ni mazishi, mambo ya siasa tuweke kando. Let us give this family heshima kwa sababu kama unataka kufanya siasa wewe tafuta kiwanja, panga mkutano yako, panga matanga yako, fanya mambo yako. Guide your steps. N'abantu baito be familia yonsi Kisii County nyosia yonsi poleni mkitoka hapa, Mungu awajalie mema. Tebyo monenya sabale ndabagate komukunya ko enyu mwana yokulukumeri. Onyana boni gomo senata bwe county ya Nyamira omusiko kongo mogeni anyorera libaga gyankyo abu asaiba libaga elyo na gokwana siasa nkaigo asaba sababara ibonsi gwanjira na kinse mwibire kya one term na two term na gwetanga kurwase gisegi asamatanga ngosabande nga uno musi ongo sabongo mwikoyu na endo joto kune uno moga ka uburo ginga tebete leadership gego chaimo kabno. Why should we fight? Politics is not about fighting. We know that in politics, we can never all belong to one side. Multi-party, inasema Zahiri Jianda mjumbe wangu nimemuona, Mama County nimemuona, hao wanakuwa kwa hiyo pande nyingine. Na mimi kama Senator Nyamira Okongo Mogeni, katiba yangu inaruhusu nikuwe kwa Fred Okengo Matiang'i. Nigo Charles Nyachae airali bagelu ya bene eliko bakira ngambu ya mono abara ibonsi awo abo bayesirire nkeyo kurwa yanyora toba kongo chibikisazo chaitire. Context of medical attention, let me give a special thanks
to my cousin, Dr. Margaret Sika, each one of you. Send to Asante. I don't have stronger words than that. This field where we are, we want to say thank you very much to the owners of this field for allowing us to use it. Again, we don't take it for granted. Bono obo toereli obwane kiwasa matanga yo nobuya na igo abana siasa bonsi nigo babwenderete kwege mu bwekano yo na wetanga kurwasa gisegi asa matanga yinko reporter ya Ensoko TV kurwanyosia ensemu yebunga nyari bari chache county ya Kisii Reteriane Wycliffe Orenge. Bimano murikito Wycliffe Orenge no robot uru kurwase enseme yo ya nyari bari chache no bwikirano mwancho murigeria tukura kumanya haya aenekiwe imaragoba ya bono hase abantu batatu banyareko babagosiria amagimabo na bange gutigerwa chingoma chintindi maega yegari yetrera kunyareko bakegonchuka ase para ya Ichuni gochia Keroka imaragoba ya rero ase town ya Keroka epare kurokuru Keroka gochia Ichuni egari yanareko bakegonchuka imaragoba ya rero abantu batatu banyarako babagosiria amagimabo abuabo abande batigirwa chingoma bagenda konyora obubwenya ase chinyagitari akorengana na kirori bari barenga sensemeyo tigaturanyara koba toko bamanya haya ainekiwa bose banyarako bagotwera ya ainekiwa kirabari kibaito bagendrete kubwatereria oroboti urasto kumanyuko batatu barabwi basiro bugima abuabo abange habatigirwa chingoma nigo bagendrete konyora obubwenya ase chinyagitari Manchumo rigeria toko bagandria obubwenia bwa bwango bari bagendete konyora obubwenia bwa basinyagitari aboigo togotoma engora ya bene gochia se chiamate chia bari banyareko bagosiria obugima bwa base ensemeyo tokoska bosia sorobot ruko bwatekana ne chisemi bono ekera matemwa manene haria kepsea KJC na KCC hacha kabene ritukoria rero imeye county ya Kisii nigo bono homokonyi bwo commissioner kurwase county yo hase sub county ya Kisii Central manyaka ende buna Joseph Mwangi amana abo bisabe chisemi nigo bono bara iro kweno no kwa matemu ayugo chia sabari mwa banebe chiskuru okwana nabali kyamangana Joseph Mwangi nigo ayenekire buna nigo borendi burache koba obotindi kobe kwa se chiskuru unenchire yamo yo kwanekyo boiberi bwa matemu ngotuguterwa korare ayani gago chamego yo mwaziri w'echisemi yo Moske Julius Migosi ogamba abekatene ni tukuria Jumamosi buno ndebwensi urache gwe sonania no boiberi obwo ni garache kwe mukarigwe getambo kerege tindi keri chiko Petuel Machini otomanya senchiro wikirana ekera matema manene yekredigia gatano nomo na kerigia kianda na boigo KCSE acha kabene ritko rero nigobono okobori kwa rure kuchasi abarimu abaibiri na bigaboro kiwa wotesonani no boibiri bwa matema yo. We don't want any teacher to have a phone. All phones should be collected, locked in a locker and guarded by a police officer. So we don't want to fight any teacher having a phone in the exam room. We have told them, as much as we have reduced the level of the police surveillance, that does not guarantee them to do fishy things. So we are going to go to the station to ensure that as we monitor that everything that exam entails, that level of keenness is observed by all of them. Gukwana maiga yokoigora na boigo kwena na matema yigo cha chiskuru
nigomo Deputy County Commissioner aboro gongorwa Kisii Central Joseph Mwangi anyakabaga kwenekea nigemero beria bekirwe nsemo kwenekya oborendi botindi ngotingi ngobore asamatemayo. Today was the beginning of the KPSEA and KJSEA examination. So we opened the container in our usual time of 6 a.m. after a little briefing by all the stakeholders, and we issued exams to 78 public primary schools and 14 private schools. All of them, they have carried the exam. As you can see, the buses are leaving. Deployment is very okay. You can see police officers here. They are well briefed and they are ready for the task. So all exams have been dispersed. No center has missed the exam. They are now headed to school to start the exam. Shortly we are going to issue for the KCSE practicals, and thereafter we are going to go for monitoring with my sub-county director and my security committee. Ayagocha ekero mwaziri bwechiseme Moske Julius Migosio Gamba anyakabaga kobeka teneni na bwiberi bwa matemu abuyo taguchikonya akabaga kwenekiwa asonde bwensi urachi konya akabaga kobwa twara imukeri wege tambukeri getindi korengana nerichiko. Watoto wetu wameanza kufanya mtihani wa 2025. Watoto wote wale wanafanya mtihani Kenya hii kutoka primary, kutoka junior school, kuingia form 4 wote ni 3.4. Na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared. Na ile grade mtoto atapata ndio yake. Ndio vile tunataka kama serikali, ile grade mtoto atapata, tutapangia huyo mtoto kufanya maneno mengine hata kama grade yake ni ya chini. Na ukipatikana ukiengage in any malpractice or irregularity, kwa sababu tumeelezea watu vile inatakana kufanywa, sheria itachukua mkondo yake na utafungwa. Nigobono okubori kwa rurego cha sababu watani bonsi ya sekta yechisemi kweneking amatemayo ngo cyarego nyakabaga okorekana sinchirenkia. Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Chempethuel Machin. Asengana yechisemi nakobwatakana na matemo mwancho murigari ase county ya Nyamira bono nigobono mo county commissioner Erastus Mbui amono motendri bwechisemi ase county yo Joshua Kaga negati yabatendri bande bechisemi nigoritkoria rero baigora amatemo ayo chinsa 12 chamambia samaga chamane se county ya Nyamira kagokwana nabarari nigobono mo county commissioner Erastus Mbui hatebirenga abanyanyimbo nigo tibari gochia korenda amatemo ya KPSEA na KJSEA ase korenda ya KCSE o kanarara chikwanekiwa oborendio botindi abarokiwa gwikira boniga bari barachwikaransira matemo ya se county ya Nyamira nigobone kobwatia abarokiwa ba matemo ya KCSE chiribu emerongevere neyamo nabo igo chimisano nemo na 11 ya KJSEA abarokiwa chiribu 15 na ibere chimi ibere na kiandari ya KPSEA chiribu 15 na ibere chimisano na ibere 53 na 5 noyomo ya KLEA abarokiwa emerongevere na 5 noyomo kiplea abarokiwa kianda murikito Steven Nyariki abotomanya senchira yobikira Chinsa 12 hase container ya Nyamira South nigo yegorwa bene container ya matemwa no county commissioner Erastus Mbui amo no moteneri bwechisemi Nyamira Joshua Kaga na bateneri bande bechisemi kaukwanekere kioni go mo county commissioner Erastus Mbui aina kiringa matemwa KCSE KPSEA KJSEA kira na KIPREA igo acha kirebene na kwendera buya. Tumeanzisha leo mitihani yote katika kaunti nzima tukiwa kwa kituo cha kusambazia mitihani cha Nyamira South. Asogotemu wa KPSEA nigo aborokiwa wetane chiribu 15 na babiri barikaransogo kuo ekero amatemu akechisea arachikobaga wikaranswa na aborokiwa chiribu 15 na babiri boigo ekero amatemu hakiprea arachigo wikaranswa na aborokiwa kianda kira amatemu ari akire arachigo wikaranswa na aborokiwa 25 na 5 no mo KJSEA
Kipsea, Claire na Kiplea. Hizo kwa idadi ya watu ambao ama watainiwa ambao tuko nao katika hizi mitihani. KCSE tuko na candidates 21,611 katika vituo 195 zikijumuisha 4 za kibinafsi na 191 za umma. KJSEA tuko na wanafunzi 17,209 ambapo tuko na vituo vya kufanyia hiyo mitihani 455, kati yamo ikiwa ni 47 za kibinafsi na 408 za umma. Kipsea tuko na watainiwa 17,786 ambapo pia tuko na vituo za kibinafsi 104 na zile za umma 406. Kwa jumla vituo vya kufanyia hiyo mitihani ni 510. Claire ama ile inaitwa Kenya Intermediate Level Education Assessment, tuko na watainiwa 26 wakiwemo 17 wa kiume na 9 wa kike, ambapo tuko na vituo vya kufanyia hiyo mitihani 11, vyote vikiwa ni vya umma, na pia ile ingine tunaita Kiplea ambayo ni Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment. Tuko na watainiwa 9 wakiwemo wanawake mmoja, mwanamke mmoja. Kaukwanekere kioni igo abikire segete nenga nigo bare maiso kwenekinga webi wa matemburgo chikobaroro ekero bari barachigotoka so webi wa matembora irwege tambukire getindi. Ni onyo tu kwamba serikali inatilia maanani sana ubora wa elimu yetu na dhamana ya vyeti ambavyo vinatolewa na kutokana na mitihani ambayo tunafanya katika nchi, ili tuweze kuwa na kile tunasema credibility kwa kizungu, na ile cheti tunapeana iwe inaweza kudhaminiwa zaidi katika maeneo yote ama ulimwenguni. Are na matemu aria makoroni ga matemu hakipsea na kichisea atachigotwara abanyanyimbo hasekerianga na matemu akurigereria kurototo mwana kira matemu KCSE arachigotwara abo bisababire abarachikone kingo burendi nkonyara ko borbo gotingigwa tayari katika mitihani ya grade 9 na grade 6. Hatutakuwa tumeweka askari, lakini askari wako macho, japokuwa watakuwa kwa mashule, lakini wanafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha hakuna undanganyifu unatokea mahali popote. Zile za kidato cha 4 tumepanga vile mikakati itakuwa, na askari wako kwa vituo vile inavyostahili. Kila shule inatakuwa kuwa na askari wawili. Inseye karikira mwenyini gogotemu wa Kipsea na KCSE kora chakeri tukoria rero kwenekinga nigo bachakire gociorio gotangani hanene mono gaso kwigurwa kwa matemu ayaga manene kurwe kaunti ya Nyamira. Kingo reporter Ensoko TV Letera Nyariki Steven Embonde. Mwana murikito Steven Nyariki kurwa se kaunti ya Nyamira. Mwanchu murikira tokwere na se kaunti ya Kisii abakori hemere mobe posta kurwa soro sagero gusi nigo bono be so iri ase omugiro kubwatekana na keria ne bagoteba nigo batara kanwa engeria yabo gwetania metinyi 5 noyo mugwikira boniga bagokwana na barikia mangana me omuchubo songo nigo bona bakori mirimo abo bayimurunganeirie ho gotaigwana na segati yabo botumekyo bobe bwechibesa nigento keirere barabo gotwara ho muchando yo munyakero gobo Job Mumbo no murikyo monne Tomboya nigo bona baereire buna abakori mirimo abo tibari konyora neba no gweso yase okonyora chilon kurwase chisako ne chibengi kubwatekana buna nigo bataranyora himeshara yabasege kimitinye 5 noyo mugwikira boniga murikito Caroline Mosano warenga sensemeyo mugano ya senchero wikirana. Itukoria rero niga bakorie mirimo kurwa se kampuni ya Posta batwarire omugiro abo ase kurwa orusagi waragusi niga bakorie mirimo abo bakoriro korobekana ime omochiobo songo na kiri bagoteba buna no gotakanwa engeri yabo asege ka kiemetienyi 5 noyo mogoika rero. Office workers, they have gone
on hunger for 6 months without pay. These people, their salaries are not coming. Hawana chochote kuweka kwa mfuko. They don't even have where to take their loans. The loans are not coming because the statutory deductions are not coming in. These are people who also have families. All of them, they have lost, some of them have lost their families. We've really suffered as Posta employees. We've really suffered. How can we work for 6 months without salary? How? We have children who are going to school. We are paying rent. This is not acceptable, and we've downed our tools today. Today we are saying we are not going back to work until all our 6 months salary are paid. Yes. Omo chairman Job Mumboni gatebire buna obogima bwabeire boko bakongera abakorie emirimo abo 50 abo ikarero basinyire gukora emirimo yabo oko batibali kwegwa engeria yabo. We have really suffered as the workers of Kisii branch, like any other workers all over the country. We have missed our salaries for 6 months. We have our deductions for medical, let me call them statutory deductions. That we are being recovered, they are not remitted to the right place. All the SACCOs are not able to pay us. Medical schemes, I was told they are not getting the medical scheme services. Pension is not being remitted from 2015. Yes. NSSF. So this PCK is really making workers to suffer. Our CEO, Mr. Tonui, the other day he declared profit for the corporation. He said we made a profit. But how can he declare a profit yet we are not being paid? We've not been paid salary for 6 months and yet he's declaring profit. We want our salary. We know there is a problem with the management. We want the management to go. Management? Yes. Because there is mismanagement. There is mismanagement from the top. Because we make a lot of profit. Even as a branch here, we know we are making profit. But we are not seeing where this money is coming from. Can we get what we are asking for is just our salary. Our workers here, they have gone, even now, they have not even taken a cup of tea. They have really suffered for the last 6 months. It is unbearable, and we are telling the management that we are not going to bear anymore. Solidarity. Solidarity. At our branch here, we have around 50, when we include all the branch departments outside Kisii town. Total can be over 50 who are affected. So we are saying the workers are really suffered, and if management of PCK cannot do anything as soon as possible, we are going to down tools and close the doors. Solidarity. Solidarity. Waigo Morikito Mboya niga sabire kiombe kiukebege kubaeresera chifaide kiombe kianyare ko bage korosia buna chiatumekire na baigo ko basaba bakoria merema abo bande bagendere kobera asomogiroyo guikari tuko barachi ko baba kwegwa engeria yabo. Some have even died of anger. Some depression. Now, where is this company? We are calling it pastoral. Where is our money going? And we are making money here. Billions of money. We want to tell the management, this is a red card. We are saying a red card. We are giving them red card that if they don't pay us within this week, we will close this company and go home. Korwa omochuobo songo ginko reporteria Amayana Ensoko TV. Elietaria Nemausa Caroline. Mancho murigeria no kurobekana kwene kiwa sense ya Kenya Sechi County sababu watani abuenseme yo yechi posta bakwe murungani gutaka no kukwabo kurase county ya Kisii bono toso se county ya Nairobi hase oyo sangana balikia mangana no moriki omonene busiku kwa naso mucho Nairobi moriki omone bwekyombeke kyabo ya Communication Workers Union Benson Okwaro oyo atebire bonati bari guchikoiranira mirimo yabo oike serikali yabakandire engeria yabo yonsi yegeke kiyonsi kemetinye tano no yo mubuna gutumanyo moriki Tolinet Nyambane.
Abakori emirimo ba posta imeyense bararirie omugiro bw'emirimo gucakira ritiko ria rero ase batebire tibanya konyora eng'ere yabo y'emiti 5 noyomo ayo nigachire maiga y'ekiombe kiabo korwa enotisi ya matuko 30 kurinde nigo bakanetwe eng'ere y'omuti nyoyomo bwoka. This is an official strike which we called as Communication Workers Union through a letter to the Cabinet Secretary, Ministry of Labour, dated 23rd September this year. The reason why we gave the notice for the strike is that our members who are employees of Postal Corporation of Kenya have stayed since the year 2021 for periods of 3-4 months until today. As we are talking today, we are owed 6 months' salary. If by tomorrow the salary for October is not paid, we shall be owed 7 months' salary, which is unfortunate, very unfortunate. They made an effort and paid 1 month's salary on Friday, which therefore leaves us with 6 months' salary unpaid. Bakoragwa ne kiombe gya Kenya Postal Workers Union, inse ya Communication Workers Union no moriki omonena se kiombe kyo Benson Okwaru nigo agosereirio omugiro bw'emirimo gwika chinga kibarachi konyora eng'ere yabo yonsi. My first priority is going to give you salary for all the 6 months. Before that salary is paid, we shall not go back to work. Ayo ekeragendrete me county ya Nairobi nigo igo abakori emirimo be county ya Machakos besokire na gukora omugiro ngabuno yo. Madai yetu kwa sasa ni kwamba mishahara ya miezi 6 ambayo inajumulisha kiasi cha milioni 540 kilipwe kikamilifu. Nigo bono bamochirie serikali asukubana cha chibese ichitanya gwaka na chiloni babwata ase chibengi umoroberio NSSF na boigosha ase bono baorokirie obwoba bwabo baise kurwara nigo barachi gochandika gose kwenyora asa kongu. Wafanyikazi wetu wanapopata magonjwa, they cannot access SHA facilities kwa sababu tunahofia kwamba pesa ambazo wanakatwa hazifiki. They have been recovering money from you. They recover money from you to pay to the banks, they don't pay. They recover money from you to pay to SACCOs, they don't pay. They recover the money to go to NSS, they don't pay. They recover money to go to pay as you earn, they don't pay. So at the time we had a meeting last with them, the salary arrears was about 428 million shillings unpaid. Salaries alone, and that is net salary, not gross salary. Ngoripoti ya Ensoko TV kurwa aso mocho Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Toskabasio mwanchu morigeria habamenyi bensemo ya Kiogoro nigo baesokire na kumwakira mbuyo mugavana bwe county yo ya Kisii Mosque Paul Simba Arati ase hokobaroseria henya gitari yekerero ase chinsemecho chakone iguro bwangoiga onyana nigo bana bamochirie hengana hegendrete koene kiwa heyo kagire bunensemeyo nigera chikurukwa Raila Odinga ase kiribate bibuna orongorwa gusindo bwata abanyangongo bunanya gusira Hezekia Nyamao Lawrence Sagini negati ya banda bange nigo bwente kurukwa henya gitari eyo nigo bayigo bamugandiro mugavana habe komokyewo komento mubaro wabanyagitari nabo koene kyengere yabo nkobererengia inde bachikikira nemero biri obune bwendrete nagotumanya muri kitope 12 machine magega yo mugavana bwe county ya Kisii Mosque Simba Arati kuigora bene ensemo yo kuibera bana asinya gitari ya Kiogoro sub county nigo abamenyi benseme yo besokire na kumwakira mbuye mugavana yo asoko baroseria enyagitari yo eraje kubakonya banga senseme yo litanga nitigangira nilio mugavana Paul Simba Arati mbuyamono no mo MCA ito Walter obaremo chache ngambuyamono asoko bwatera na babwatera ni batoleta ile nyagitari batoro wasairi nyagitari erengi yamono ya kisasa maternity ere ya kisasa igocha gotokonya egokonya bangina baitoga bono ntori gochikonyara ko bato kominyokia bangina gochialise nyagitari ya general bono yachite koiguruga iga mune maternity wing yachage tuna mwana Dr. Robert Osare munda
Nero nyagajete lakini abaje renovation bakorete na gutubekere chimashini oro ciokore gasi igo tukura ni mugabana itungambia mono sana nandi gasi akorete nengia njega ngoira ni mugabana itumbia mono asingia yogoto rosiri nyagitari yeito egotokonye muna abanya kiogoro nyagitari yeito ya tokonyere yakonyera abantu abange Nanya nabo nigo abange bamochiri engana ekagire munense meyo erokwerie taria Nyagusira Raila Odinga asikiria Kisii nebwata abanyangonka banke buna Nyagusira Ezekia Nyamao egati yabaraibanda banke obasirira baranya ko bakurukwerie ta asense meyo Nyagitari yakare ajagete 1966 no mwaka Nyamweya akaregwa kuboro kwa musingi aria ekorosigwa no twarenge ntoruche igo ntori bana no Nyamweya karanya agajete tanyirugetirie Nyamweya igo bono intwe Nyagitari yeito turanyirigerie rieto nye tutagete gochenja tubeka onye na masuja tubeka masuja ito agusiga aiboire ga agusiga azengo koboria so gwanja kwao. There was a proposal ya Nyagitari yerokwe Raila Odinga asenga kieye intundu bwata masuchaito ngabuna akwanire wale nkube ko named ase Nyagitari egento tokare gukana Raila Amolo Odinga Nyagitari yeito tekorukwa ntobwata abanyangongo baito bagusi bakure abande bare moyo batakire korukwa Nyagitari yeito gosanye taribo Nyagitari yeito tigara koruku kiogoro level 4 egento tware nkokogani gioka ase oanche orokaba baito muna Ezekia Nyamao Olimpiki oyosire tomoisonde Ukwanekire kyo nigo baborire bono chinsemo chepara imeo mocho bosongo na baigo chinsemo chinde kurukwerie taria Raila Odinga twagajire chipara umugabano itu kwagajire chipara bosongo chibwate chiround about chibwate chi street yecho nabo gwana toire yamo yabo onyerokera Raila Amolo Odinga tari kiogora kiegera kiogora ateri street ene Nyagitari y'abantu bekenyoreke lakini by now a community engima ngancho mugaka ngobatangana lieta Raila Odinga liro seli gwenchera ya lira rukuru tari kiogoro health center Nigo bono bamuganirie umugabana rati komento mubaro bwa abanyagitari ase Nyagitari yo naboigo kubamento mushara egentokera bakonye abarwira sense meyo tomenta abanyagitari bakore mutuko na mugaso abarwaire barwari gutekora mateti yoka twana mariogo ekina kina ngogo sa mugabana yonsi gogo ne gogo ko muyama my brother ngento tote tokote yonye kore governor emanyete aje tohera abanyagitari umusara tomentera abantu bari chibago tokorese Nyagitari yoito banyoro umusara isaine babuga to moyo bwogo tokorera abunwe gasi abantu baitambaja Nyagitari bako Kuripoteria Ensoko TV kuroiga Kiogoro county ya Kisii Nchempetuel Machin Manjumuregeria soroboti uru ruaya Petuel Machini na utokwiro mutumokomo kega sense mega entanga ni toskare kurena turase kagetari getamba sense moya kabere Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Chengoro Komingo Magara, Mintumwas Manatinga Samabeta, Uganda Gorgeria, and Soko TV, Oboroso, Womusi, and Soko Samata Magno. Painapi, kuratiga asa maleta nkuru kumilka sibira. Daiga setore iga kuru kwa Ensoko TV. Oboroso Womusi, ikaransa toya mutwensi tobaterane. Una nyore tomanchu no moga cominto. Nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni. Nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni. Eye Ensoko TV, Oboroso Womugusi. Karibu sana mwanjo murigeria sense meiga ya kabiri ya mayakuru Ensoko chinsa isato bya muna soko gendra gusangana intwe nabano togosika bosiko komanya haria agendrete ase omotendri bobasubati kuru ase county Nyamira mushimiwa Jerusha Mumanyi niko bona basirira bana boda boda ba miriri me ward ya Gachuba cheki yebengi isaina shilingi chiribwe 142 chibesa cha Kenya boigoni gatebire heyo nigere bune nchire yamo yoko bakinia ase ngencho nabo bakobwatesia hasense mo yoko kinia uchumi ense nabo niganyara ko baga koira chinga kecho na kuboria abantu be county yo kweneke buna nkomo bwatesia bali na komoko bako asobo chori hobonene bole bosio Vincent Monda agotomanya senchere bwikirana naende na abasoroire kama munaenda kusiweka tianze kokore ngento tokora table banking. I will come here nchakora how much mwakorire ngento ngeli kerege kenseye inategemea vile wewe unakitunza na unakitumia. This one will produce a lot of money mukiwa watu ambao wako faithful for one another. Asomo yegoyo abaime ya miriri kitutu Masabe county Nyamira nigaba abana poda poda abu echakiye bengi saine shilingi chiribwe 142 cha Kenya kurwa seke ganja kiangavu ekia sokwege na kwaye chigo cha kobasukia semero bile yabo. Hapa nimekuja kutoka ile kitita ya ngafu National Government Affirmative Action Fund. Leo hii imewaletea pesa 147. Nonye nigo omusike Jerusha nigairire libaga na kobakera buyamono abarundi abo kubatekana buna mbarobo bagosira na gukine uchumi yense. Abantu aba tali barabu bacha bagatokonya bagotorusi nyomba nande batoira nyomba marababa. Abantu aba ngabwene tigosaberwa maya. Wana boda boda ninataka kuwaombea mema nyinyi. Nyinyi ni industry na mjue kutoka kwa wana boda boda kuna economy yetu ambayo inaendelea kukua kwa sababu kila siku hawa watu lazima waende nje watengeneze at least mtu akienda kulala lazima atakuwa na 200 and above. Komenta nayo Jerusha niga tebire asekeriege kakoe wakura serikali niga koromia abantu. Emere mongo kora tibesenko nyaire chine tinke. Lakini I have made sure na atema temire ekeronko yewa ero ya ikera abantu elienke. Bono olire ira yogo chakoligereria ababoraka eli abasire. Ekerero nanya olira nekerero kia bangi n'ababuraka. Abangi n'ababuraka rero iga muna nacha igonta gete kubarase mure mubwate certificate ya ino registered mongoroki what you have done na ichembora kestogochi the widows bagotoka se orogongoro wetanana location yeye mubwatane mubekanamo moche monte ebiri tukumuramo imbato mirabo bisagot mwebange buya asenkwa na yaye nigabolire kero monto ekarakari elianyore kyakolia libagalio gwikaransa bosa togo ikaransa ntera onyore bintu bigocha nayo kweroseli ono gochaka kwerosia no gochaka kwebanga. Jerusha Mumanyi boiga nanyora libaga na koro kieganga yaye yokorigie kerugo kyobogaba na bwe county ya Nyamira ekero chinga kiecho chiraike inche nkorigindo bogabana na abesoroire boniga obogwimenire kuna atire kabere ekero naga koma kwa kisiasa monte binyene kanchi kobero
bono ngende ka ngache kuba kwana ringo tutarare to yonde mbona ninjendo igonyi gwete kwana mena kwanire miaka 10 naende ngende ku kwana yende 10 mune gavana. We want to work with you. With time, etora go sabe, otogore chibut, otogore nechigrove, toeta makori when time is due. Tokole egasia monaye. Vincent Monda, Ensoko TV. Tutikirita se kaunti ya Nyamira mwanchu murigeri abamenyi ba Kyanginda imehie wodi ya Bosamaro hense moye bunge ya West Mugiranga se kaunti yo niko bare ne kibako gokera maiga yokoroserwa Ensoko dikla ko yagi mumanyi uyo hoirani yokoboko chia se amata soko baroseri Ensoko yo niko bona abamenyi bense meyo ba muirani iri bunambuya mono asoko konya mache ayora chigutumeka ensemo ya nyachogochogo konengina ari kwa nabuya Kyanginda imensemo nechinsemo chinde chiyetana ine bunago tumanyo muri Kito Steven Nyariki Empunde. Abangina mwanja mombo bwatesie Ogoko munene gochia bamenyi ba Kyanginda imeye wodi ya Bosamaro bunge ya West Mugrango maiga yokoroserwa Ensoko yabere tari mirimo hase kabono yarengeka kama tukama chibijanto bwate Ensoko yakabuchiru ne bikombe nebikombe gagochime chisosera chiaitire abantu barengoja korwara marwaira mange bobegaiga bwetere gabantu ekenyoreke gaiga bakero kabono migingo egogiatengirwa asama tuka mange digira gyore dubra buga maji nenda maji na robo gima ndirinya moko keragita jeno mukaji onya choko na chire gaiga kinde no moko komonene asinge nchona iguro morayo ko ngadirka kyo yagi okobori kirokyo ba MCA Bosamaro gaiga ward Omorayo berga otogoki kabisa kiagera machi na robo gimotoro seria Ensoko ngiya kabisa ndabuse ona bangina no baramba maite Ensoko yerengiya abangina mumate Ensoko mirengiya igongoro kwa engineer James Mugambinya Tigo tene agency ekoriye kerokyo gojumbe ase constituency ito ya West Mugirango na into twatebete nganya nje kingonya gokonye kinde bwate birengerie biya byo gokonye constituency ito umusayo ngamotebinga na into ebintu biru twasomire isikali into bwenete tochake nanka indaga ekenyoreke amacha toborire miaka njera nje nago kiwa sengenjo yo mwero mindo asokire ekiagera ntotete na into tomosapo tomosukume omwana yo gorgodikiraki emoyo Dekrek oyagi mumanyi uyo manyakine munemori igairaneti okoboko gochia ya mate yaye asogokora kogitera amacha yo nabo igokobeko mu utobwa amache ayo araje kobaka okonya bamenye ba Kyanginda nyachogochogo nechinsemo chietana ine kurega kole binte binge mburanja tu nyinga mono ali makutano ase kebanda kia boda kia renge keramba utuke kaire kebanda umurayo imambia ebo kakimuna kerweli boti akagora mabati na kokogere ndo kebanda ke karosigu wetani gone kebanda boda shedi ya nyachogochogo nero na nyaroseti akanyemurira inse kabengia emorie yakorire amangana manene orosiri orochoretire estari ngaye tari totana koragusia wono togogete na tukumuganiria mayanya amosesenie amoigore byo bongo boya unagendete korigicisemi ari ngumbwe sare tiganya amosesenye ande ntumuganyerete mono chikuranko irari korengana n'abamenyi bororoni go bakweranga umwe MCA bororo mochore Charles Keganda niga taroseti orocho ruboikiranu egento kiagerete kuomoka na gotigara nesosera eyu yakoretwe na korosia macha yuboikiranu amacha yankwana amacha yanchandire chinga kichintamba kegando kiro obekire aba omi bale ko mamba omabuya gatuguko agasira bano kanya tuko na kubuta no bikombe ta kibana ande na chiete go chanje ngo chikoli ko ngakuminga ine umutindo yo no yo lero bano sibo mokoro urweke nyoro gya Kyanginda bono igona abire no magoko monene asu mwana oyo ne mori oyo no mwana omoko yone kabisa igona arorire rituko ritambe abarari bane ase ngencho twebiruga igenga kientambe omwana one arotwinyure tase semo ya machi kobotsikana negetambo kirekiga gyokwirania okoboko ase amate nigo bona bamenyi baereire ng'amba chikomosire ganga yokorigo bwa MCA wa Bosamaro ase omwaka 2027 ase kenyore kuna twake batisa lero migingo gwetera ase omwana dikiraki abantu baito ba migingo bono
igona ari gusaba tuchamo ntumwisa kungainwe ngenjiri twateba egere chibese ngocha gocha chire magegane kwende to umwana yo chikura egera tutambuke mtoko tebabo naende Stephen Nyarikembone Bosamaro county ya Nyamira. Itukuhoria igoro igeteseni gya Nsoko TV kumurikira hekerero kyo bokonyi gochase umuruire uyu bwatoboroire bwa kansa yemioyo uyu beire ataranyora obubweni asege getambe ni gobonekerero kyae gika umwerio rero wetera so mugavana bwa county Nyamira Amos Nyaribo hamone nyagitari ya Nyamira referral koimokya egetambo kiriyo kumwere nyagitari ya nyoro obubweni kwene kyaiga no mwaziri otendeto bocheno se county yo Dr. Ronald Mogoi uyu atebirenga ni gobarachi kubwatoka obubweni bwa bosa Nere magega kifinance ditanga ntiante mbiyamana asenge inchu no mugabano ito obeiro go suguri kera igwetelinga neriga tigante mbiyamana asemire mu mwaka liro murweiro ikigunya getari agando je nagandete go sugurikerwa abanya getari mbagandete ko murigereria nagokire akigongo saba agwene nonye nabantu kera bacha ko muigorunka ni ambulance yamyoka bwango mono igo bacha so bonge ekera barra muno bekirwa sega na babagoka abantu bari asembiki barwarite serikali tugusikitari kitu njigwa tuwezo cyugo kurusia abantu na kuja kubarwari kiagera kuna public hospitals responsibility to no hakikisha na wale batari kwenya mambara umbarwari akiga kogera tu encourage kuru mutasa ya sha kegere ekero wale batari kwenya abago chabarwari digitari to no bakubarwa sekosa twanya kobanga kubakonye gwe kubakaba na kubakanira kibiri cyabo umuriro yule kinyamaya na leto sinigitari itorero agenda tukozera ruguma ndagira kiganiri umuntu urwalire kansa bwena tekoli naboranyore konyenchiyo yotogosaba munagaba na morente enyagitari uchakire kobweniwa nere tugusaba barayi bari bande bwata matunda gokonya tago konyo umuntu kera kure kwenda kwagure sanduki kose kwa gore watu ma ambulance como rusmoche moro yo no ari nyagitari gigaiga process ya matibabu ya chakire twendera gote makore kitokora asoko konya nera nyale gutwara quality of life nyale komina singijiria edakire kwa na negative yetu ya Kenya kuna goteba ya matibabu Mancho murigeria na roboti rwariganirwa n'umurikito Stephen Nyariki imbunde na bwego tokumuganirya obubwenia bwa bwango hoyura chekwene kya konyora obubwenia senyagitari iyo hayako bwate bono na mayakuru asense mu ekigosori Kwa sense mu ekigosori timu ya Nairobi United ni gobono bari kiro mugano bwoko bekira bigitangani kuri sense ya Kenya kwena chire tigiti yoko cha kigosori cha group stages za sege kombe ya CAF Confederation Cup aya magega yoko yesusura timu ya Etoile du Sahel kuri sense ya Tunisia asense mo yende egosori yo mupira ase timu ya Banyaruka Harambee Starlets niko bagendrete na magire matindi bosio boko gosori ya boyo moiroro ne timu yense ya Gambia ritkoria ankyo asomura ibwense Moskeuli amuruto arire ira yogo cha ko babwato kira chibesa onye bago cha ko enekia obubui na ko yesusura timu yo asa mameranyo yo kwena chire tigiti yogo chikosoa amameranyo wa AFCON mwaka ogocha Daniel Mwaga agotumanyia mange Ekerabu ky'umupira bw'enkoyo imeyense ya Kenya Nairobi United ekiyoma tukabonga gya go cheligene mense ya Kenya FKF Sport Pesa Kenya Premier League niko kyali kiriyo mugano na kwa ekerabu gitangani kwena chire tigiti yogo chikosali around H group stages egakombe keria CAF Confederation Cup imeyarogongo oru Africa Yekora uno mwalimu wabo Nicholas Muyoti nigo Nairobi United kiabete kwa kigitutora ekelabu kerigia Etoile du Sahel korwe ense ya Tunisia chigori sano na ibere ase chigori sano nemo ogwetera asenchera ye penalty mega yokuruma kariye chigori ibere ase ibere ekelabu kyo mwejo kabisa imense ya Kenya agoika ase round ye group stages ne kelabu keria kya Gor Mahia kero lengo mwaka w'ibere na 15 ona 3
Edro ya group stages yege kombe kyo gya kafo nigera kwa chitariki 3 cy'omwezi nyogocha omwaka oyiga w'2025 imeyense ya South Africa ase chitimu 15 na chire tigito chikosoria sekimina nekyo egati yabo etimu area Azam Korwense ya Tanzania, Zesco United yense ya Zambia, San Pedro yense ya Ivory Coast, Singinda Black Stars yense ya Tanzania, Zamalek korwa Rogongoro ya Egypt, amaone club keriki ya Wydad kia Morocco, Goteba kazi ya Chiefs kerege ya South Africa igatiye club chinde. Na abasubati bense ya Kenya omupira abwenkoyo Harambee Starlets nigo abaikire imeyense ya Senegal esebagenrete na mayigiria matindi kiandage 10 bosyobe gosori yabo yo moiroro imeyense ya Senegal esebachi gosori anense ya Gambia ekasori yo kuligie tikiti go gosori 200 byo WAFCON ebira korekane imeyense ya Morocco omwako ogocha ero ni tangani nigo yakorekane tega iga imeyense ya Kenya Harambee Starlets abatuka bakonye susura etimu yo ya Gambia abono Starlets nigo bane tigo chimakali yoka elibakenda chire tigiti yeyo esentunde tangani inse eye myaka 10 ekereri yo mweli timu ya Harambee Starlets batuka bakwena chira kugosori minebyo obya WAFCON omurayibwe nsomoske William Ruto nigo barerere ira abasubati abo ba Harambee Starlets gochiya ko batana chisiringi chiri buchimya isana onye bakorumaka nense ya Gambia na onye bago chikobwa etimu yeyo ya Gambia nigo omurayibwe nsomoske William Ruto arabareki Harambee Starlets kiroyomo chisiringi emilioni yemo imeyege kabu. Na omumnyokie giata abwense ya Kenya Daniel Ebenyo Simiyu ne romo wibe chimbere chiri senior men national cross country championship kilomita 10 echiyo chakorekanete ime ya Eldoret City Club mayigayo tumeka chita Cameron 3 ne second ya 45 onaisato Nicholas Kegei nigakore toyo kabere mayigayo tumeka chita Cameron 3 ne second ya 50 onaibere Simeon Kangada akabaka okora oyo gatatu achimbere chiyo kilomita 10 ensemo ojabasacha sasemo yabasubati aishimere chirichie kilomita 5 nemo esibali barense ye myaka 20 omusubati Cynthia Chepkemei nigabete ko baga kwimokiyo Bunyangongo mega ayo kumnyoka asichimbere cyo cha National Cross Country Championship cyakorekanete imeyense meria ya Eldoret ase ensemo yende Leona Cherono onero bwete chimbere chirichie kilomita 5 nemo nabayigo omnyokie giata Kelvin Kiprop akabwa chimbere cyo chirichie kilomita 5 onaisato chimbero cyo kilomita 10 cy'abasubati kikabacho chikobu na Brilliant Chipkorere oyo korwa sense meria ya Kenya Prison Services asatu metechite Cameron 3 ne second 20 na kianda Dorin Chipkoeche akakora oyo kabere mege utumeka chite Cameron 3 ne second 20 na ibere days ndiwa korwa second ngo keria kia National Police Service abeteka okora libaga aliaga 3 na ase chimbero chiche kilomita 2 niko cyabwetero omnyokie giata Emmanuel Wanyonyi uyero mu bibwe chimbero chimita chimesa 3 chimbero chicha World Athletic Championship ece cyakorekana ime ya Tokyo Japan amatuka makaera Ensoko TV chigosori inchenkoro kwa Daniel Omwaga Memano murikito Daniel Omwaga kurwa sense meyo ye chigosori mwanchumo rigeria noto ikira omwerio kwa maya kurwa Ensoko chinza isato kurende na batetia mangana tariko ba maya kera kore chinza 24 na ko Omwaga tabatebi ni maite kiagera kurende tikambatebi timu ya Arsenal yanyo tobo buibe goria yamo kiroba yengerete timu ya Crystal Palace timu ya Manchester City yaikore tune timu ya Aston Villa egoriemo nabo igaba tiotire bari timu ya Chelsea mbabu atie kibako kokere wiki engima maiga yoko engerwa ne timu ya Sunderland chigori eibere ase emo and of course kero kwanda Sunderland no maite omo captain no mokoro timu ya Arsenal Granit Xhaka naga ndate kwane ki timu yingo koriere buya korende boigo tigamba kwana sengenjo mo director ne kore studio ya kabere agonte binga timu ya Manchester United nero yanyo tobu wechigori inye kendi iga mwancho murigeria na rayo ha seri tukeriga tomerana nda sembe onyasaye ka wanchambu ya monaso kwira chinga kichago gusangana intwe kendra gutwara burigerio byo bemerobere gendreta sembe ya Ensoko TV nabo igotwara botkobya